Chingaki ense engima egendererete gochengera rituko eri iga ria Happy Father's Day gose yarichengera rituko ria rero, abarai ao ao gati yabo omodirector bw'ekeombe gia Bomas of Kenya omosubati Purity Muraa Kirera oyio boigo obwate eganga y'okorigia ekerogo ki'obojumbe ase econstituency eria ya Bonchari nigo nere esokirie na goteba ng'a abatata nab'eng'encho. Nigo akwana na Getembe TV Abwo ase ateba buna rituko eri iga neri'engencho ase kera mwanyabanto, ekiagera onye tari abatata, kanga ense teiyo. Samaria Tankoroku Purity Muraki Rera Director Bomas of Kenya rituko ria rero is a special day it is happy fathers day naende togochengera our fathers across the nation ng'ire ribaga eri iga gwakera our father all the fathers across Gusii region both Nyamira and Kisii County and more specifically Bonchari constituency. Ng'ire ribaga eri iga kobakera mbuya mono for protecting us, for guiding us, for defending us, for loving us immeasurably. Yaani rituko ria rero ogonde na omogoko korichenga. Naende ntebie abanto baito. Bonsi pi, oyore na tata omwabo rituko ria rero, ira chingaki nke igo, moakere esimi, motebi nomwanchete, rora mpesa balance, motomere mpesa, anyore nere achenge rituko ria rero. Mbuya mono naende ki togo celebrate rituko iga ria rero, tiga tosabere our fathers, tosabere chigasi bagokora, tobasabere long life, let them live to see us succeed cause ekio nakwo ogosaba kwa kera omoibori. Mbuya mono and happy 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 Father's Day to all the fathers in Gusii region. Mbuya mono and I love you.